ta̱a̱ kɛ message mi gɔaa. Kä message ɛmɔ wee kä kuäär ni Makal Kuɔl. Ɛn ɣöö ruaacni kɔn tin latdä ci nɛy kɛ liŋ a gɔaa nhɔakä. Kä cɛ bi la Makal Kuɔl a rɔɔdɛ nyiri. Lol nyɛ kiɛɛr yɛn a wanɔ. Kä lul yɛn a wanɔ. Tut Kɛw thi̱n. Taban Dɛŋ Gay thi̱n. Min göörä kä yɛn män diaal ti kɔn cu ja bi raan car ɣöö ŋän kä ŋän ciek jɔkä nɔ ci ji̱n ciek jɔkä. Makal Kuɔl cä nɛn la wä puɔ̱nydɛ kui̱ yɛ. Cu ja bi raan rɔɔdɛ guic jɛ ŋän kä ma ta̱a̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ kär ŋä ca nɔ. Ɛn ta̱a̱ mɛ te mi tekɛ lätdä mi tekɛ te la̱t kɛ kɛn. Ji̱n ciek mi cɛ ji̱ täth a gɔaa. Ɛ yɛ la̱r ta̱a̱ nan cɛ täth ni dhuɔth man. Bɛ ji̱ moc kɛ ruac mi gɔaa. Mi ba nhɔk ni jiɛ wur. Bɛ puɔ̱nydu lɛ täth ɛn Kuoth cak. Bɛ puɔ̱nydu täth ni gɔaa bi la ciek mi gɔaa. Bɛ ji̱ moc kɛ lɛc, bɛ ji̱ moc kɛ nhiam. Yani kä bɛ ji̱ moc kɛ ciaŋ mi gɔaa, ta̱nɛ kɛ ciek mi kɔc kɔc. Kä ta̱nɛ ciek mi rueec. Ji̱n cu i̱ car kä ɣöö ŋän kä ŋäc cɔw rɔ thil kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Makal Kuɔl mɔ mi wiaa wä jɛ. An cär mi liɛŋä jɛ ɣöö män ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cikɛ duɔth piny. Makal Kuɔl dee yɛn ɛ päl kä ɣöö bia i̱ päl män kɛ rɔ nyiri. Yɛn ku puɔ̱nydu ku yi̱i̱r kɛ dia̱a̱n. Dia̱a̱n inan, dia̱a̱n wuni mi nan, dia̱a̱n ila ŋua̱c kɛ wur. A cäŋ wi̱i̱ wä go̱r min ma pi̱i̱ kɔn nɛ bia nyuak kɛl kɛl män kɛ. Makal Kuɔl. Kɛn diaal ɛn leader ti kɔn nɛn a cɛ mi ruac kɛ nɛnɛ. Kɔ ji̱n puɔ̱ny pa̱ny mi ci ŋa̱c ci cɔwdu yɛ thil. Cɔwdu biɛ kulu jiɛ wuni kɛ ɛn jɛn kuɔ̱r mɔ. Ma bi wä kä jɛ. Ɛn te dee Makal Kuɔl mɛ ca män ti kɔn in ti la män jɔɔni te 1000. Mɛ ciɛ wä lätdä kään cieen im naan. Kuɛ cieen ɛ lɛ yac. Kä muɔc ciekdɛ bia muɔc kɛ massage. Kä la̱rä te gɔw cieen yac dee lum Makal Kuɔl. Nɛy te 1000 dee Makal Kuɔl dee lum kɛn yɛn nyiri. Dee dieth gaat. Kuändɛ mi yɛ no̱o̱ŋ diaal ɛ cam. Diaal wiee kɛɛl kɛ mänkä. Makal Kuɔl ro̱ŋɛ. Kä män te 50,000, ha? Ro̱ŋ kä Makal Kuɔl. Kä lo̱l. Kɛn diaal kulu ɛn kua̱r diaal kulu dee ram ala moc kɛ 50,000, 50,000. Wä mäni nyeri kɔn thi ram bikɛ kuɛn. Ko yɛn cu ja bia bi ji̱ kuɔn ɔ, ɛ kɛ ŋän kä ŋäc, i̱ cɔw dee thil, i̱ cɔw dee thil. Kä ti kɛ cɔw. Män go̱r yɛn bia car. Cɔwdu mi tɛkɛ mi ci juɔɔr yɛ jiɛn. Ɛ yi cɔwdu jiɛn. Makal Kuɔl mi te thi̱n. Gua̱a̱ wä gat kɔ mi thi̱n ɛŋu yɛ guurɔ. A woman ɛn puɔ̱nydɛ Salva. Thilɛ nyin nuɔ̱ɔ̱r ti go̱o̱r kɛ jɛ kɛn. Ji̱n ciek ɛ ji̱n ciek mi bumbum. Dee rɔ di pal dɔɔr. Ma tekɛ ciek mi tɔ̱ɔ̱c kɛ gua̱a̱mɛ kä muɔc kɛ kɛ kuän kä ko̱k kɛ arbiɛ. Dee rɔ di kui̱ ci rɔ dee puɔc. Nyeri kɛ thuɔ̱k kɛ dee wä ruanyɛ kɛ thuɔ̱k. Cieŋ wur mɛ kuäär la ka̱p kɛ jɛ la̱t. Bi wä lät dhɔrɛ yɛ kädäm. Bi ti diaal bi kä la̱t. Kɛ cɔwdu ci bi pa̱a̱r kɛ wi̱i̱. Cɔwdu bi pa̱a̱r kɛ plan in ba nɛn Kuoth Nhial. Jɛ la̱r yɛn na̱ŋ gɔaa Kuoth tɛ gui̱dä kä tia̱ gui̱dä. Cɔwdu mi ciɛ nɛn cɛ bath ko̱o̱r kä nɛɛnɛ kɛ kä ci dhɔran cɛ cop na̱ŋ gɔaa. Mi guic jɛ ɣöö ci cɔwdu cɛ wä ko̱o̱r, cɛ kuäär, cɛ wä tër ko̱o̱r. Cɛ kuäär ga̱ŋ kuändɛ. Makal Kuɔl ma cɔwdun jɔ. Banɛ nyuan ni kɔn diaal nɛ ŋän mi cä ji̱ dee kän cä dee yee dee lum. Tëëkɛ lum ɛn te diaal kulu dee män ɣöö ci gua̱a̱dɛ cop. Bi rɔɔdu päl ɣöö nɛnɛ ɛŋɛn kɛ ŋa ɛ ya cɔw dänä ya cɔw ɛŋu ci wä gɔ. Jäl ni na math. Ciënɛ bi ɛ wä puɔc bi ɛ moc kɛ clean. Bi ruac kɛ ruac ma gɔaa. Bɛl ɛ ciök kɛ bia yɛ moc kɛ ma thac, bia yɛ moc kɛ ma thac. Bi mänɔ bi liɛth ɛ thuɔ̱k. Yɛn mänɛ yɛn ɛnɛ thi luaŋ. Ɛ yɛn thi luaŋ. Luaŋdan ciɛ ɣänɔ wut la juɔc kä jɛ ni ko̱r. Juɔc kä jɛ duŋ kuan. Juɔc kä jɛ tɔ̱ɔ̱c. Näk kɛ puɔ̱ny ɛ tɔ̱ɔ̱c in la buɔ̱r kɛ tɔ̱ɔ̱c in tɔ̱ɔ̱c. Män jɔɔk ni bia run päl. Ëë thiɔk yio̱w, ëë thiɔk yio̱w. Makal Kuɔl yio̱w kä kɛnɛ thi̱n. Taban Dɛŋ Ga̱a̱y kɛnɛ thi̱n yio̱w kä. Ɛn lul ruac nan la lat ni̱th ni ciaŋ yio̱w kä kɛnɛ thi̱n. Ci yɛn dee biɛt ni nɛ a cia kɛ dee go̱r. Bi raar rɔɔdɛ wä ciaŋ kɛ ciaŋ mi jiääk. Ma tekɛ lum rɛy hotel ɛŋu ci nhiam ni moc mëë käpɔ. Yi̱r rɔɔdu kɛ yiër mi gɔaa. Luɔm nɛ kɛ ɛ kä luɔm kɛ. Ji̱n ma ji̱n ciek jɔkä. Ci dee kuɔn ɔ a bi rɔɔdu päl ku rɔɔdu päl nyuan bɛ ŋua̱ŋ ba i̱ bi kuɔny bi cɔwdu guɔ̱ɔ̱r. Ma ji̱n cɔw ciek jɔkä ŋualɛ. Kiɛ män jɔɔk ti bi ben tɔ. Wiakä Jubɛ. Yi̱r rɔɔdu kɛ wal ti kɔn la yi̱r naar rɔ̱diɛn. Ruacni kɛ män kua̱r ti kɔn dhal kɛ la̱t. Kɛ mi cup dhɔr kua̱r dhal kɛ jɛ la̱t cɛ la̱t luɔ̱ŋ. Thilɛ ciek kua̱r mi mɔ ciek kua̱r mi luɔ̱ŋ la̱t. Ciek kua̱r yɛ ruac luɔ̱ŋ. Cɛ la̱t mi di̱t cɛ luɔ̱ŋ. Nyɛr nyiɛ maar kɛ cör Kuɔth Nhial. Dee raar rɔ pal nyuan ɛ ŋän kä ŋä. Ɛ kɛ thiŋ raan ɛ i̱ cɔw dee yɛ bal ɛ kɛ yɛ kɛ ŋu. A ro̱l mä cɛ da̱k, mä cɛ da̱k min dee car ɛlɔ̱ŋu. Kä min dee car Kuɔth Nhial ɛlɔ̱ŋu ti kɛ nyin. Ti kɛ waŋdu. Taban Dɛŋ Ga̱a̱y nan mi cia jiäk yɛn nyier bar bar nyier gɔw. Ci rot rial kä naŋ gɔaa. Tha̱a̱ŋkun dee puɔ̱nydɛ yiër dee yiër yiër ɛ kuäär ɛ dan ni ŋa̱c ɛ cie kuäär ma yi wänä. Ɛn jath in te puɔ̱nydɛ dee thiec dee thiec dee thiec. Ram mi wi̱i̱ rɔɔdu pal nyuanä. Wi̱i̱ rɔɔdu pal nyuanä bi dak cam. Thilɛ ram mi kuɛth kɛ ɣä lär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ kɔn lär. Mi jiääk ram mi däk ciëndɛ. Mɔ ji̱n ciek. Cu ja̱ bi rɔɔdu pal dɔŋ. Pal kuandi kɔn in ti kɛ dhendheni. Riali rɔɔdu kɛn ɣän gɔaa kɔ ji̱n ciek jɔk kä jäli kɛ ja̱l jäl ji̱ mɔ. Ŋän a ŋän ciek jɔk kä bä rɔɔdɛ pal bi rɔɔdu yo̱o̱ la lim. A lim ŋa̱diɛn. A lim ŋa̱diɛn. A bi rɔɔdu guic päl rɔɔdu a ji̱n lim. Cɔwdu mi yɛ kuäär gaŋ cɔwdu bɛ la ŋa. Nyiri. Nyiri ŋɔw. Män ti buɔ̱m buɔ̱m. Cɔwdu mi yɛ kuäär mi yɛ gaŋ thiec rɔɔdu rɔɔdu. Bi yiëthni ji̱n kɛ wiee kiɛ bi yiëthni ji̱n bi wä dhɔr kua̱r. Ci di ya kɛ gɛ biɛ jiɔ cɔwdä. Ɛ tɛn hänɛ. Wee wä thiec biɛ lat kɛ lat mi yɛ kɛn a biɛ jiɔ mɛ dan ɛ yɛ wä ko̱r yɛ bath. Dɛn bi täk dɔl. Bi rɔ yɛr dɔl in a guɛyni. Koŋɛ jɛ wä cɛ ci cɔwdu yiw li̱w kɔrɛ. Luɔmɛ kɛ kua̱ri kɔn tekɛ Jubɛ luɔmɛ kɛ kɔ yio̱w kɛn a thäth dhani. Yio̱w kɛn a thäth dhani tɔ̱w kɛ kɛ cakɛ tɔ̱w kä bɛŋ. An nyɛ ruac mi cop kän Jubɛ nan. Cä i̱ dee tuɔɔk ni gua̱n dɔ̱ŋdiɛn ni Salva Kiir dee wä yiath ni kä Taban kɛ diaal diaal yakɛ dee lom. Kuɛ la pal pal ŋu. Ɛ kän män jɔɔni bia ku luni yɛn män jɔɔni kän cabam ni riaw kɛn täti. Cabam ni ti cabam ni riaw kɛ. Mɛ kukɛ riaw bi kuɔn nɔ bi tuwini bi la kadam. Wiaa latdä dhorikiɛn kɛn. Pɛli jɛ na ŋɔa. Ruacni kɛ ciekdɛ na ŋɔa. Cu gak kɛ ciekdɛ. Ma ji̱n ciek ma cuŋ. Cu gak kɛ ciek kua̱r. Pɛli ni biɛ jiɔ nyam ŋɔa. A nyam ŋɔa. Kɛ bi wä duel gua̱a̱mä bi cɔwdɛ biɛ lom kä naŋ yio̱wkɛ. Cɔwdɛ biɛ moc kɛ ciaŋ ma gɔaa. Bi ɛ lom ni kɛ puɔ̱nydɛ tha̱a̱ kɔn ɛ gaatku ti kɔn yukul ba̱ny piny. Gaatku tin ci ba̱ny piny. Ba kɛ pi̱th. Ɛ wur ti tekä mɔ. Kɛ thuɔ̱k ala, thuɔ̱k ala, thuɔ̱k ala, thuɔ̱k ala buɔ̱r kɛ ba raan kuën thuɔ̱k. Thuɔ̱k mi yia bi liŋ kä Panando diɛn. Cɛ dee mi liŋ kä Panando diɛn. Video dee mi share yɛ. Ko ji̱n Makal Kuɔl mi te tekä. Ɛ ji̱n ciek ma jiɛc, ɛ ji̱n ciek cabä. A lom nar diɛn. Wi̱i̱ jiɛ bä ɛn tut kɛ bä. Taarɛ kä buɔ̱pä jɛ. Wi̱i̱ jiɛ Taban taarɛ yɛ kä buɔ̱pä jɛ. Gua̱n news ni kiɛ nan cɔal i̱ Lul Ruay kiɛ Lul Ruay. Wul lɔk kä mi nan cuarɛ päl. Ram mi wi̱i̱ kac na kac ruacdɛ mɛ tɛn nän mɛ ji̱n ciek jɔk kä. Cu lɛl ɛ diël kɛ ram mi dɔ̱diɛn ku diël kɛ kɛ. Tha̱a̱ŋ gua̱a̱n bä ci dee la̱r ya cɔwdä ni ko̱r dee rɔ tɔ̱w. Dee ki̱th rɔ dee thal, dee walwal dee thal, dee cieŋ dee jɛ puɔy kä ko̱r i̱ bieyni kɛ kä käm rɔ mual. Ɛnɔ käm rɔ mual ŋäc ji̱ ji̱n. Bi yio̱w gan kɛ ku guk cuat bi kɛ kul jiäkä jɛ. Ku guk cuatdu bikɛ jiäk kä jɛn wur mɔ. Bi gaat ku pieth kɛ jɛ rol in deri kɔt thi̱n bi wä thi̱n. Ci Kuoth yɛ bi luk thilɛ ram mi ba luk. Rol mi cɛ da̱k. Kuoth cɛ yɛ bi luk yɛn mänä ɛ ɣöö tiɛɛn ɣänɛ kɛ ɣöö nɛnɛ jɛn nɛnɛ. Ni pi̱n Baibol lɔk. Baibol lɔk tɔtɔlɛ. Cuɛ dɛp nɛ mɛ live video ni lär ŋän. Okay. Mi ben gɔp gɔp yɛ pan anɛ nanɛ la ruac yɛn nɛ kui̱ mi lat Baibol lɔk tɔtɔlɛ cɛ i̱ go̱r. Mɛnɛ ji̱n ram kun a destroy ji̱n dangerous. Nyamar palä ji̱n ci ŋäc ni lat ɛmɔ. Bi gua̱n ɣöö män bikɛ gua̱n ɣöö bi män kɔn bi män bi kɔn ɣöö ŋän a ŋän ciek jɔk bi rɔɔd i̱ päl. Ɛmɛ HIV jɛ nuɛn rɔɔdɛ. Mi la wä kä nyiek ki nyin a wuni kɔn kä wä kä nyiek ŋuŋu a kä nuɛn kɔrdiɛn. Kɔ ji̱n mi thiec ji̱ cɔw bi wäni kä. Mi thiec ji̱ cɔw bi wäni kä. Cɔw rum yɛ kuäär gaŋ. Ca lɛ wä naŋ kuäär ya wä yuɔr dɔɔr gua̱a̱k wa wä yuɔr dɔɔr thi̱n bɛ wä riaw. Min dee ti car dee kul wä bi kul wä ni kä. Banɛ wä kä juur. Män jɔɔk ni bikɛ wäni. Män jɔɔk ni kɛ luɔm kɛ kɛn kua̱r kɔn ci raan bi kuɔn ɣöö ŋän kä ŋäcä bi kuɛn bɛy latdä bɛy moc waŋ kɛl cieŋ däär waŋ kɛl kɛ ru waŋ. Yɛn bia ji̱ kuɔn ɣöö nɛnɛ ba yɛ dhal a tɔ̱ɔ̱cnä yɛn gaari. Ca i̱ bi dhal a tɔ̱ɔ̱c. Cabab ni kiɛ cɔw män ti män jɔɔk ni diaal thilɛ riɛk a yiey diɛn a yiey kiɛn diaal a jiɛc thilɛ riɛk. Kuɛ la ɣöö bä ku la̱r yɛn kua̱r Jinub kiɛ yɛn nyier. Cuarɛ kɛ päl. Da̱a̱ bɛ gaat kɛɛl kɛ kɛ. Ɛn kuänɛ jiɛ cam kɛ kɛɛl kɛ kɛ. Pa̱a̱r run kɛɛl kɛ mänkiɛn. Mä ya ko̱k ar biɛɛk ɛn wur mi ciɛn ɛn mi nhɔɔni ciek ɛ go̱r ni ciaŋ mi gɔaa. Ɛ cäŋ biɛ go̱r bi wumdä mi biɛ bɛl ɛn puɔ̱nydɛ kɛɛl liwdɛ biɛ bɛl bɛl iɛ. Nyɛri Kuoth ɛmɔ kɛl. Kuoth ɛmɔ kɛl. Mi wi̱i̱ raan ɛ wä la̱t. Ci bi li̱w kɛ ca̱r. Mi wi̱i̱ jɛ wä la̱t. Ci gaat ku ti kɔn in bi li̱w. Kɛ buɔth kɛ juey. Kɛ ti duel gɔ̱rä cikɛ bi gɔ̱r. Ma cieŋ na kä Jubɛ nan cieŋ na kɛ dhuw. Ram mi wi̱i̱ rɔɔdɛ wä pal nyuan kä tekɛ passport tekɛ dukan dukan ɛ lo̱ŋ ɛ juäk. Ti kɛ dukan dee wä tha̱a̱ŋ yɛn kuäär. Biɛ wä moc kɛ ciaŋ mi gɔaa bi tok dɔl. Cäŋ ŋäc jɛ wä nɛnɛ mi naan in lätdi ɛ tɛn nɛnɛ bi biɛt ni kɛ biɛtdu. Kɛ min la̱t kɛ gua̱a̱k mi. Min la̱t kɛ gua̱a̱k mi ɣöö thur cabamni ca ŋäc ɛ kɛn. Ca bi feel ɛ kɛn kä ji̱n ca ji̱ bi kuɛn. Cɛ bam ni wi̱i̱ kɛ wä thuɔ̱k ca ji̱ thil ram bi kuɛn. Kä yɛn kuäär dɔ̱ŋ yɛ bi kuɛn ku rɔ jak kɛ bi rɔ la an ti ciendɛ. Bi kuakiɛn bi a kul cam yi kɛɛl kɛ ciekdɛ. Bi gaatkɛ bi kɛ ciek näŋ gɔaa. Ram mi wi̱i̱ rɔ dɔ̱ pal nyuan kär mɛ. Ɛ ŋän kä ŋa kɛ ŋän kä ŋa. Kuäär mɛ cɛ cɔwdɛ naŋ kä cɔwdɛ cɛ bal ŋun ɛ kɛɛl. Ya kuäär mɛ yɛ gaŋ kɔ bɛ kul tetekä. Cɛ kuäär mɔ gaŋ wä bɛ tetekä. Bi kuäär mɔ tetekä. Kuäär mɔ tetekä. Bɛ i̱ kök arbiɛ. Bɛ i̱ kök cieŋ. Bɛ i̱ gɔ̱a̱r. Bɛ gaat ku gɔ̱a̱r. Bɛ i̱ lät kä ti diaal. Ku rɔɔdu rial kä bi la lät mɛ gɔaa. Cärɛ ɣöö kuäär cɛ lät naŋ gɔaa. Ku bɛ cɔwdu bɛ naŋ ko̱r. Cɛ lät naŋ bum. Ku bɛ cɔwdu naŋ ko̱r. And then ŋu ci lät naŋ bum. Kä ɣöö bi la an ti ciënɛ. Bi la ciek ciënɛ. Bi ɛ lät kä ti gɔw. Bi ciek in nhɔk ɛ nɛ bɛ bä raar. Bi gaat kä mi̱th ci bi lɛ yɔ̱ŋ. Ɛ cɔwdu yɛ li̱w. A jɔwdu ni kör. Bi kulɛ wiee kɛ päl da̱ŋdi. Thaani da̱ŋdi. Run da̱ŋdi. A wi̱i̱ki. Mä naŋ a cɔwdu kɛ pɛl. Ɛŋu ci dee tekɛ pɛl ɔ? Kua̱ri kɔn luɔmɔ kɛ. Cuɔrɛ kɛ päl. Muc rɔɔdu kɛ ciaŋ mi pɛl pɛl. Kuoth ɛmɔ cɛ ŋä bi tiam kɛ riet ɛmɛ lat ɛmɛ. Riet mi ka̱a̱th mi no̱ŋ ɛ pa̱nan. Mi ca dee mi luäŋ ɛ ɣöö ba no̱ŋ ɛ radiɛn. Kɛ ram mi ci cɔwdu yɛ thöp. Kiɛ mi ci cɔwku cɛ kɛ jak kɛ ɣöö yɛ kɛ thöp kɛ ɣöö ba kulɛ gaŋ. Kä ben jiö nyɔc jiö wer kä jɛ. Dee ran kuɔn ɣöö ta̱kɛ cua thilɛ cua. Thilɛ ɣöö cɔw. Wer kä kɛ mi ci tekɛ yio̱w. Dee ti kɔt dee wä ro̱l riɛn mi ci tekɛ yio̱w. Dee gaatku mi ti kɛ gaat ci duɔth jɔk kä mi rum. Dee guic kä ma ji̱n kaw mi duŋ tiit bi wä la kaw kua̱r. Kuän in camɛ bia i̱ wä cam kɛɛl ciek jɔkä ci bi la duɔth bi la ciek jɔkä. Cu ja̱ bia run moc kɛ stress. Kɛn diaal ɛn kua̱r ti kɔn tekä Jubɛ kɛn diaal mi Kuoth ɛ ya i̱ ka̱m ji̱nɛ. Cɔl ni Kuoth. Wer ni duelɛ. Luɔmɔ rɔ. Kä ŋäcni mi latdi bi thuɔ̱ɔ̱n ni yin kɛ luɔ̱m. Wer bi wä pal kɛ Kuoth. Bi jiɛn wur mɛ yɛ cɔwdä yɛ naŋ yɛ gaŋ. Ɛn te di thil ŋä gua̱a̱th mi bo̱o̱th thi̱n baba. Thilɛ gua̱a̱th mi bo̱o̱th thi̱n. Mi cɔwdä jiɛn ci rɔ bi lɛ näk kɛ ca̱r. Bia cɔw ti kɔn ɛn wun ti kɔn diaal kul kua̱ri kɔn diaal kɛ cɔwkun yɛn män jɔwni. Raan a bi rɔ ji̱ päl nyuanä ni ma ciek mi ci dɔŋ. Ma ci dɔŋ. Kalas. Ma ŋuɔ̱t i̱ cä rit ni kɛ ŋä. Kä ti kɛ juäk kä ci cɔwdu ci bath rɛy köör. Kɛ gaŋ kua̱ri wiaa kä kua̱r. Yio̱w kɛnɛ kɛ kua̱r. Mi ɣaar biɛ dee ri kɔ dee rɔɔdu pal piny yɛ ban in la lor riɛm dee rɔɔdu pal piny. Ci bi lɛ kuɔn ni ɣöö bi rɔɔdu näk. Cɛ ciɛn ci li̱w kä Kakumɛ. Ya cɔwdä nä, ya cɔwdä nä, nä rɔɔdɛ kɛ stress. An nyɛ ruac mɛmɛ la ta̱a̱ kä Kakumɛ. An yɛ inɔk ɛ dee milɛ dee ɣöö lim dhɔran. An mëë la ta̱a̱ kä Kakumɛ ca ŋä kui̱c. La thualä cay, thualä cay. Ba ŋä kuɔk ɛn kɛn mi aŋ moc kɛ riɛk tɛ wun nuäärä ma thi̱n. Bɛ ŋä jiɔ moc kɛ jɛnsibil mi di̱i̱t. Bɛ lɛl kä bä lɛl a ŋɔ̱a̱ŋ lɔcdɛ kä wen ɛn ruac jɛ jiäk kä bi thut ɛ gak. Bɛ ŋä jiɔ loc ni ɛ gɔɔl. Ciɛ ŋä jiɔ loc ni jɛnsibil gɔɔl näkä diɔ̱ɔ̱k, näkä dhieec. Cɔɔdɛ yɔ̱ŋ. Den tɛkɛ stress kä, kä takɛ stress kä. A kɔ wee lo̱k jɛ. Kä jɛ mɔn tɛkɛ ruac mi gɔaa no̱ŋɛ na rɛy luaadä kɛ mɔ. An thualä cay. Kä cä nin gatdä mi nan daap jɛ rɛy cuc mi kualɛ cɔl i̱ buɔ̱m kuɔth. Thop bä ci̱cä kä wäär. Cäŋ däär kä wäär cä nin nɛn ca wee nyɛ ruac ɔ a go̱r kɛ ci̱cä. Bä ci̱cä dee thop kɛ la̱t. Wa wee kɛ wä ja̱l ciök kä kulɛ bo̱o̱r. Wakɛ wä ja̱l kɛ wä go̱o̱r wä gaat kä bikɛ tekɛ help ɛ ca̱a̱diɛn. La̱tdä wi̱cä. Kä cuanɛ telephone. Niɛnɛ kɛ do̱l nyieenyɛ kɛ wutni. Mi ci wur wä rëër kɛ ci bak bo̱k jɛ. Gatdä ni buɔ̱m Kuɔth inan. Te rɛy tekɛ yiëë Kuɔth. Nɛnɛ ci kuël bä ni ka̱c ŋa̱c la ŋäc jɛ di bɛ wak. Kä kuël a bäk raan kɛ a tɛlɛ. Bä cu ker kä wa̱a̱ kä yuɔr a döl. Tin go̱o̱r bi rɔ bi car lɔŋ. Mɛ a moc kɛ 100 dee raan a riɛth. Kä cuɔr kɛ päl in kua̱r ikɔn. Mɛ yi Kuoth ɛ ka̱m ji̱ ɛ yɛ ka̱m ji̱ cɛ rɔn moc kɛ ria̱a̱m ɛ gɔaa mɛ wi̱i̱ kä kuäär. Cu ja̱ bi wä kä kuäär lɔk puɔ̱nydu. Wër kä kuäär a puɔ̱nydu kuɛlɛ mi duŋ gɔaa. Bi rɔ moc kɛ ria̱a̱n te gɔw. Pɛli jɛ cäŋ muɔ̱ny a puɔ̱nydu bi ni til. Ma cɛ lɛl a bi ni til. An ruany ɣän kɛ män jɔɔnɛ. Kɛ tekɛ gua̱a̱ mä dee käm ni kua̱r. Dee kä dhu, dee kä dhu, dee kä dhu, dee kä dhu. Dee män ɔ ci white blood cell dee thuɔ̱k kä kɛ. Kɛ wur puɔ̱nydɛ kɛ nɛn ciöŋ ɛ gɔaa. Cɛ ila duɔthɛ. Kä cu ja bia wee ta̱a̱ ɛ walɛ yɛ rɔ̱dɛ gɛr. Bi wur biɛ nɛn cɛ bi muɔc kɛ yio̱w thiec yio̱w kɛ ruacni. Juɔcɛ tekɛ gaat, juɔcɛ go̱o̱r bi, juɔcɛ go̱o̱r mɛnɛ. Kɛ tekɛ wun ti ci tim. La guɛc kɛ nɛ ɣɔn puɔ̱ny ciek ɛmɛ ɛ puɔ̱ny dhɔ̱ baŋ lɔr. Cikɛ bi tim. Ŋi̱i̱ni wur kɛ wä biɛ jiɔ muɔc ŋä yio̱w. Kɔn wur mɛ yɛ muɔc kɛ yio̱w biɛ lɛ lo̱ŋ. A wänɛ yɛn kä kua̱r tekɛ kɛ yio̱w. Lakin kuɔr la pɛl kɛ jɛ. An ma ŋa̱c ɛ pa̱nykun yɛn män jɔɔni diaal. Tɛkɛ la̱t mi dee la la̱t ni yɛ mi dee rɔ la wiɛn ni kua̱r. Män kiɛn tɔ dee kɛ la nyuur dee la guic ni yɛ kɛn. Ti la kuän mi dee wä thiec kä raan. Ci kun dee mi thiec kä raan nään ma cia ma ya ŋi̱eec kɛ pɛl kɛ pɛl la pɛl. Kɛ yuth ni wi̱du. Ci ŋa̱c ji̱n ciek jɔkä ciek jɔkä. Dhän dee bi wi̱i̱ni ji̱n kä live video. An te di walai ŋän ciek jɔkä. Mɛ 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 mɛ. No. No. Jakni kä ɣöö bi raar ram mi gɔaa mi bumbum. Mɔmɔ ram mi ya bless ɛ Kuoth. Wer kä kuäär a ji̱n ciekdɛ. Bi jiɔni thilɛ riɛw kuäär. Cɔwdä mëëdan mëë cɛ li̱w. Tɛɛr nɛ mëëdan ɛ ca lat ɔ duundun ɛ yia lat ɛ mä gɔakɛ ɛlɔ̱ŋ. Gɔakɛ. Cɛ jiäk. And then bi yio̱o̱k bikɛ no̱ŋ raar. Bi wuk guk cɔɔr bikɛ jiäk puɔ̱nydɛ. Bi ti diaal bikɛ jiäk puɔ̱nydɛ. Bi ŋi̱th dämar kɛ ruaacni män. Kɛ wut kɛl. Ma cɛ män ti ŋuan ɛ kɛ pärä duɔl piny baŋ lɔrä kä kui̱ ɛ kɛ kɛn diaal. La dhal kɛ jɛ musuliɛ. Dhal kɛ jɛ tɔ̱ɔ̱c. Dhal kɛ jɛ ruac. Ma yi män ŋuan. La yɔ̱ŋɛ. Bi kui̱ la yɔ̱ŋ kɛn diaal. Go̱o̱r bi rɔ moc kɛ ca̱r ma gɔaa ji̱n ciek jɔkä. Kɛ yɛn män jɔɔn ti bi la män jɔɔn ni walɛ. Wi̱i̱ wi̱i̱ liŋ i̱ cɔwdu dhal. Ku rɔɔdu rial kä ni gɔaa. Thiecnɛ ni Kuoth Nhial ɣöö thilɛ jueny bi käp. Thilɛ riɛk mi di̱i̱t mi wä rom kɛ riɛk mi di̱i̱t thilɛ. Thilɛ riɛk mi di̱i̱t mi rom kɛ riɛk mi di̱i̱t thilɛ. Cɛ dee mi rom kɛ riɛk ma lät ji̱ kä mi jiö min gɛɛr rɔ biɛ la̱t nɛn gɔaa. Wut la luäŋ ɛnɔ pɛli mi ci ŋa̱c kɔ ci wä piny ci cɔwdu yɛ wä piny ci tëkdu wä piny. Ku rɔ riɛl kɛ nɛn gɔaa yi̱ rɔɔdu kɛ kärem. Mäth rɔɔdu bi wi̱cdu biɛ tak nɛn gɔaa kɛ ruac in dɔ̱ŋ gɔaa la do̱l in tok. Do̱l in guäny yɛŋ yɛ ilat mi jiääk. Biɛ päl kɔ ciɛ mi jiääk kɔ lo̱ŋ. Thil ji̱ la̱t thil ji̱ lua̱ŋ. Bi wä kä kuäär nɛn ɛ yɛ jiö nhak ji̱ mɔ. Ku rɔɔdu yot kɛ nambärɛ. Män kiɛn mi wä kɛ tueth. Wiaa tueth bä yɛn diaal kul bia rom kɛ tueth. Cuɔrɛ lɔ̱ŋ yɛn män jɔɔni Raan a bi gi̱ kuɔn ni ɣä ka̱ŋ moc kɛ message ni. Message dee mɛ bɛ ti thi̱n kɛ 30 days. Kɛ 30 days bɛ ti thi̱n. An lat ni cä pɛlä. Cu ja bi raan kuɔn ɣä nɛ bi rɔ päl lɛ la nyuän. Ciööri kuɛl ɛ bo̱r. Ɛ ŋuan ciek jɔkä. Ci rɔ rialikä. Cɔwdu kärɛ li̱w. Tɛkɛ ram ma te tekä. Mi ci gua̱c cɔaadu yɛ jakä bɛ cɔwdu bɛ bath kä te tekä. A cɔwdu wurɛ ci cɔwdu bath. Thilɛ cɔwdu diɛn mi bi wä jekdu diɛn wiakä kɛ. Canɛ wä kä kɛ. An cä bi wä along. This is NNC in London, bye. Kua̱r diaal, kua̱r diaal. Kua̱r diaal ti nɛnɛ tin gaŋkɛ, tin gaŋkɛ. Tuwä ni kɛ luɔ̱m ni kɛ jiɛcnikiɛn. Kɛ kuäär ci la mal jiä. Ba i̱ go̱o̱rɛ jiɛcdɛ nɛnɛ yɛ thi̱n dɛ käpɔ. Ci bi gakä ji̱ cu gakä ji̱ kɛ bɛ i̱ pen gäkä kua̱r. Bɛ i̱ pen kuäär. Mëë i̱ ci mëë i̱ jiön ɛ kuäär i̱ bi la nyamɛ nhɔk ji̱ bi jiön bi tekɛ plan i̱ diaal. Plan in bi ka̱m jiɛcdɛ min muɔny ji̱. Kɛ bi kulɛ cop nhiam kua̱r. Kɔn jiɛc min te nhiamdɛ te min gaŋ jɛ. Mi wi̱i̱ kän ci ruac kɛ jɛ gɔaa ci kuäär bi jiä. Go̱o̱ri bi ruac kɛ jɛ näŋ gɔaa kɔn kɛn nɛy tin ku a ɣɔl a riɔ̱ɔ̱k kɛn. Go̱o̱ri bi ruac kɛ jɛn jiɛc näŋ gɔaa. A cɛ jiö ca ni dhu. Bi ŋuɔ̱n mi bi jiö ŋän kä ŋä wala bi lɛl cär cär. Bi jiö ŋän kä ŋä bä dun bä car. Wär go̱o̱ri ni kil ni kilɛ ni kilɛ. Go̱r ni kuäär. Kuɛlɛ go̱r kuäärä. Ma kɛ rɔɔdu rialikä kɛ pɛli. Ɛ kɛ rɔɔdu rialikä kɛ bi jiɛc nan bi kulɛ pɛl a riɛm diet. A riɛm diet. Cu ja bia dun ɛ ŋän tanä ɛ tanä nä. Gatkun ba kä pith ŋa? Gatkun ba kä gua̱r ŋa? Ba kä pith ŋa kä ba kä gua̱r ŋa? Ba gatkun pith ŋa kä ba kä gua̱r ŋa? Kuoth Nhial ma yɛ imoc kɛ juäk, cɛ imoc kɛ passport mi dit lɔ̱ŋ. Mi cɛ imoc kɛ juäk go̱r ni nidham mi gɔaa. Biɛ naŋ kä wudut mi gɔaa, gua̱a̱ mi gɔaa, biɛ naŋ röl mi gɔaa, mi gɔaa, mi ba wä pi̱m kɛ stamp, kä bi kä guɔ̱ɔ̱r. Bi kul jal free. Moc rɔɔdu kɛ plan. Duɔɔlɛ bia duɔɔl lɛ mäth. Kä cuɔrdun kueth. Kɔn walɛ nyimuɔɔr mi wä cuy ɛ ciek jɔkä bi nyamɛ wä nyɔk kueth ni i̱ cɔwdɛ li̱w cuy kueth. Cu nyimuɔɔr kueth ci ben ɛ ɣɔ̱n. Thilɛ ram mi yɔt ŋä kɛ cɔr ni yɛ la wuɔr yɛ cɛ yɔt gör. Lɔcdɛ cɛ woc rɛy wuni cɛn gɔ̱r tɛ ram mi yɔt ŋä kɛ cɔr ni yɛ la wuɔr yɛ jiö cɔr ŋä la yɔt ɛ kä. Mëë cop ni thaa wäl ni yɛ nhɔk baŋ yɔt ɛ kɛ bä i̱ bi lɔk ji̱ ram ɛ. Mëë cop ni thaa, mëë cop ni wäl ni thaa bi ŋuan. A wee war. Cä i̱ nhɔk baŋ yɔt ɛ kä wut. Ram mi nhɔk yɔt bɛ ka̱n näk ɛn jɛn thaa bäkɛl wä mänɛ thaa bädäk ci thuɔ̱k. Thaa bä ŋuan wee com ni thaa wäl bi ŋi yɔt kä. Bi ŋi jɛ kiɛ thɔl ni wä la. Cä ruacdu go̱r. An thim bä lar lar ni wä kua̱r kɔn te kä Junub. Kɛn lat inan ca lat ɛ kɛn ɔ bikɛ lät thilɛ riɛw. Cɔwdu wi̱i̱ ŋa̱c ɔ cɛ bath cu ja bi kuɔn ɔ ɛ kɛ ɔ yɛ bath pa̱a̱r ɛn te di bi ɛ pa̱a̱r kɛ isbuɔ. Kɛ isbuɔ bi rɔɔd nyɔk rial ɛ kɛn ɔ gɔaa wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ rɔ riɛr. Cu wi̱c muɔ̱ɔ̱n rɔ riɛr. Cɔwdu mä kär ji̱ lät ɛ kä mä ciɛ nɛn cɛ bä jiɛn ca naŋ. Kuɛ wä nhiam kua̱ri. Jɔ̱ni yɛ kuäär ŋän käŋ mɛ ba mɛ go̱o̱r ni la̱t. Bä ciëndu bä puɔy. Bi rɛɛkdɛ bi ɛ rialikä. Bi ciekdɛ bi ciötdɛ yi̱i̱r. Mäni gaatkɛ bikɛ pɛl mäni ɔ bi com ni thil riɛr ɛ köli. Yɛ lar näŋ na naŋ kɛ nɛ wuni kɔn kä Kiny. Nya Kiny la anti. Yɛ lar thuɔ. Nya Kiny mɔ anti. Bɛ cieŋ bɛ rialikä näŋ gɔaa. Bɛ ruac kɛ wut bɛ wut nɔŋ pi̱w ciek ɛ rial rɔɔdɛ kɛ kek ni duël ɛ ŋäc. Ba jiɔ ji̱n cual i̱di bɛ la̱t. Ɛn a ca thar a muɔnyɛ bɛ täk dɔl. Bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ba jiɔ kala ca dan jiɔ. Ɛ gua̱n cieŋ kä aunty. Ba diɛn lom ni cäŋ. Ŋɔ̱a̱ŋ bikɛ maar ɛ jɛn jiɛn jiɛc kɛ wuni kɔn. Jɛn kuɛl nɛn ɣöö wuni dak kɛn täti. Cu ja bi car ni gua̱a̱m rɔ̱diɛn kä ŋäc jɛn cɔw mi nan i̱ ci bi jiɛ. Cɔw mi ya i̱ cäk kɛ ji̱nɛ. Ɣör bi wi̱cdu bi ɛ yuth. Cuɔ i̱ nhɔk bä kä bi wä kä wut mi thi car yäŋ ni muɔc yɛ i̱ bi muɔc yɛ ja̱ŋ bi lɛ wä kɔk ni lubath. Luɔm ɛ wal mɛ la luɔm kɛ kɛ mɛ jiɛn i̱ thuɔ̱k. Mëë la luɔm kɛ luɔm kɛ na lɔrä ɛn kɛn wuni mëëdan cɛ thuɔ̱k. Lät ni mɛ bi fayda jiäk thi̱n kiɛ luɔ̱ŋ rɔɔdu. Kuɛ la wä yɛn män Jɔ̱ɔ̱n kuay la̱r yɛ message mɛ. Mi ti kɛ gar mi duɔth raar. Mi ci duɔth raar nɛ mɛ ɛn jɛn message dun. A cɛ duɔth raar kä thi ram bi gɔ̱a̱r, thi ram bi miɛth, ci jueydɛ ben, thi ram bi ŋa̱c. Kac yɛ. Moc rɔɔdu kɛ bi̱i̱ mi gɔaa. Moc rɔɔdu kɛ ciaŋ mi gɔaa. Jɔt rɔɔdu kɛ mua̱a̱n. Jiɔni Kuoth gua̱di̱n a gua̱di̱n a buɔ̱th ŋä. Kuäär mɛ ci gaat kä naŋɛ, mɛ ci cɔwdä naŋɛ. A cɛ naŋ kɛ bɛ wä gaŋ a gua̱di̱n käm niɛŋ a gua̱di̱n. Thiec Kuoth Nhial ɛmɔ bɛ ka̱m kua̱r. La ji̱ ruac kɛ thok Nuäärä, thok Nuäärä mɛ yɛn ŋäc. Ati go̱r, ji̱n thok Nuäärä mɛ yɛn ŋäc gɔaa. Ɛn ruac ni ɣän kɛ män jɔwäni. Tin bia ŋä guic kɛn, bia video dä guic kɛn. An mɛ cä kulɛ ŋi̱i̱c kɛ ŋi̱i̱c ma wan mɛ ŋäc yɛn ɛ. Thilɛ yio̱w ti dee cam a tut kɛ wä rɔ. Thilɛ yio̱w ti dee cam Taban Dɛŋ rɔ. Thilɛ yio̱w ti dee cam lol nyɛ kiɛɛr dan mi cia jiɛ. Cia jiɛ yɛn män da̱ŋ diɔ̱k cuɔ. Ci yɛn dee biɛt ɛ kɛ ŋɛn kɛ ŋɛn ɛ. Dhɔac jiɛ yɛn diɔ̱k rɛy duëël. Kɔ da̱k in da̱k kɛ ɣɔw kɛɛliw di ca ŋäc ɛ kɛn. Ci Kuoth yɛ bi thiec. Bɛ ŋa̱cnɛ wi̱i̱ go̱o̱ri gaatku rial. Ya bi yɔ̱ŋ. Bi gɔaa na yɔ̱ŋdu. Kiɛ bi gɔaa na in ca̱r mɛ kualɛ ca̱r ji̱ mɛ. Kɛ bi kulɛ tek mi ba cam ɛ gaatku. Bi kulɛ tek business mi bi la̱t. Ci bi wee kɛ ɣöö cɔwdu kɛ ɣöö yɛ thil. Kɛ ɣöö ŋäc yɛ cɛ bi nyɔk jiɛn nyɔk. Wiaa kä kua̱r. Cu li̱m jiɔni ɛŋɛn kä ŋä bä lät. Kä kuɔr bä mä käri, mä käri jiɛ diɛli kɛ ciekɛ. Man kiɛn kɛnɛ thi̱n, gaat kiɛn kɛnɛ thi̱n. Ciek kua̱r mä yiɛ jiɛ cuɔy päl. Dhän yɛn cɛ bamni. Mä ŋi̱i̱c jɛ tɛt dämuɔɔr ti ji̱ jiɛɛn. Män kua̱r yuar kɛ päl. Wer kä jɛ. Kɛ go̱r lar ni lar yɛ ta̱a̱ nan bi tek kɔn, bi tek kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wi̱i̱ jiɛ ciek kua̱r. A nyam a gɔaa. Ji̱n ŋuɛr in gɔaa ŋäci. Ji̱n ŋuɛr in gɔaa ŋäci. Kɛ ŋäci ci bi kuɛnä wer kä jɛ. Wä lumɛ in ciek kua̱r lumɛ. Män jɔɔni kä wä kä kua̱r. Bia män kiɛn ti ca kuɛn kɛ ciak kɛ bi luäŋ thil yɛ lär. Yɛn cɛ bamni thil yɛ lär. Diɛlɛ kɛ män kua̱ri. Bi pɛl lɛ yɛ ji̱n wut in gɔaa bi jɛ nyam a gɔaa kä ŋut a kɛɛl, kä ŋut a kɛɛl, kä ŋut a kɛɛl bi yio̱w bi kulɛ ro̱ŋ. Ala kat ma Nuɔr ti tini. Bi yio̱w kɔn bi kulɛ ro̱ŋ. Ji̱n cabab ŋäc yɛ ti in gua̱a̱ mɔ. Kä nhɔk ji̱ gua̱a̱ tɛth thi̱n. Kuɛ te kä Kenya. Kuɛ te kä Uganda. Kuɛ te kä Rwanda. Kuɛ te kä America. Kuɛ te gua̱a̱ tɛth thi̱n. Kä ciek kua̱r. Kä ji̱n cabab ŋäc yɛ kɛ cabab ni ti tin thuk ti. Luɔmɔ jɛ ciek kua̱r yɛ tɔwä luɔmɔ jɛ, luɔmɔ jɛ. Dapɛ jɛ gaat. Bɛ kä wä rɔm ba gaat ku ba kä wä pi̱i̱th ɛ kuäär ɛ nyɔk. Cu ja pal a run. Nyɛ nyɔak ɛ la riɛn cɛ bam ti la tɛɛr a ko̱ri. Ciɛ kua̱r mi ciɛ nɛn nyam gɔaa. Cu gak kɛ jɛ cu jɛ kueth. Ruac nyik jɛ na gɔaa. Cɔl ɛ na kuën. Cɔl ɛ na mami. Nyam gɔaa. Ŋut ɛ kɛɛl. Wer kä jɛ kɛ gua̱th da̱rɛ. Gör yio̱w kä gör juɔk. Bi yio̱w kɛ go̱r in ciek kua̱r kä go̱r juɔk ɛ cuɔy päl. Kɔ thi ji̱ time bi kuɛn kɛ ji̱. Ci gua̱a̱du ben kɛ ji̱n ŋuɛt mɛ dee kuɛn. Thi ji̱ gua̱a̱ kuɛn ɛ ku wee ti kä ji̱ bä ba ji̱ wä käp. A ku te lɔrä kä ci bi kuɛn. Ci ro̱o̱lan cɛ da̱k. Luɔmɔ män kua̱ri palɛ ni nyier. Nyali, nyali, nyal. Nyali, nyali, nyal mi ciɛ jiɛ. Nyal, nyal, nyal mi ciɛ ji̱ kuɛn ɛ gal maar. Kuɛn ɛmɛ luäŋ rɔɔdä kɛ kuɛn. Mi ci nyal ji̱, nyal ciɛ ji̱ kuɛnɛ. Anyway, ɣän cɛ bä lɔŋ this and see London bye.